Relasiona ho ema ne'ebé falsifika dokumentu sai veteranus, oras ne'e prosesu ba ona tribunál. Maibé presiza prosesa mós ema ne'ebé sai sasin hodi fó aprovasaun ba dokumentus ne'ebé trata. Ba buat ne'ebé krime, nafatin krime, tenke responsabiliza. Porque ha'u la dehan ne'e veteranu ka, ne'ebé pesoál ida, ne'ebé sente katak iha prosesu sira, atu hetan halo tratamentu ba dokumentus, ka ho buat sira-ne'e hotu, no depois halo falsifikasaun ruma, ne'ebé kontra lei ninia haruka. Entaun, hanoin la'ós de'it ba sira ne'ebé maka sai benefisiáriu ke ho dokumentus ne'ebé la loos, la tuir lei nia hakarak. Ba ida-ne'e, maibé sira ne'ebé mak mós partisipa iha halo aprovasaun, fó testemuña ne'ebé la loos ba prosesu sira-ne'e, hotu tenke asume responsabilidade. Nu'udar veteranu, ha'u hatene katak uluk ne'e ha'u mak halo konta rejiaun 4, ne'ebé munisípiu ne'e, Likisá, Ermera, Ainaro, Suai, Bobonaro, Oekusi. Ne'ebé kona-ba veteranu, frente armada ladún problema, ami frente klandestina problema boot. Se ita tuir estatutu veteranu ninian, ne'e la'ós 2000 de'it. Kuaze be saida ne'e falsifikasaun barak liu ida-ne'e. Se tuir estatutu. Tanba problema agora ne'e, polítika mak domina liu buat sira. Polítika mak tun ba ne'e, ne'e mak domina. Sé mak bá tuur iha komisaun, ne'e mós sei ne'ebá polítika iha hotu. Bele balun ba família, balun ba amigu, balun ba kolega, balun ba partidu, balun ba ida-ne'e.